Loite ho, leiset chunga hitobang mun sang tahtah a ana cheng kho ho hi nana mu kha tauvem? Hitobang mun sang tahtah hin ana cheng uvin, hiti hin genthei tah in ana kivah uvin ahi. Hiche lim a hung kimu hi atahtah ahin, kho asan dan hi 3000 feet aphah in ahi. Chule hiche lai kho lutna ding hin lampi khat lele aumin, hiche lampi jong chu thinga kalbi kisem, thinga lei kisem hi ahin, hiche lai jong chu a danger lheh jengin ahinla, hiche lai chun ana kaltou jiuvin, genthei tah in ana cheng uvin ahi. Hiche keu hilouvin, hiche lim a hung kimu twi nen dehduh chunga ana cheng jong hi ana um kit in ahi. Hichea cheng ho jong hi khat in a kholai alen diu jongle kong amangcha uvin, hiti chun kong in ana vah lele jiuvin ahi. Tuni nikho a hi mun gimnei tahtah ana cheng ho mun phabep pi hi kahin sei kit ding ahin, thusim a hung lut jousen pot le lah jon chan gei ina ngai kit ding uvin jong kahin tem kit uve. Amasapen ahin, Coober Pedy kiti khomun ahin, song hi ana vet uvin, song kohom in ana cheng uvin ahi. Hiche Coober Pedy khomun hi Australia gamsung in aum in ahi. Hiche lai mun a cheng ho chun songko hi ana vet uvin, songko chu in nom tahtah ana soh uvin, ana cheng uvin. Hiche in ho chu duck house tin jong ana sah uvin ahi. Hiche lai mun a ana chenna jeh u chu, hiche lai mun a hin songval, song mantam ti ding ham, opal stone atiuvin, hiche hi ana um in, 1 February 1915 nikho chun William Hutchinson kitipa hin hiche lai mun a hin opal stone, songval kiti chu ana hol masapen in ahi. Ama in ahin hol jou a kon chun mi phabep pen hiti chun anung nung ahin jui uvin, songval chu ahin hol uvin, hiti chun song chu ahin vet uvin, asunga jong chun ahung cheng den tauvin ahi. Hitia ahung chen phat uva chun amahon jong song kohom sung chu nomtah in ahin vet uvin, in nom tahtah hi ahin soh ngam tauvin, insunga hui ahung lut theina ding chun amahon jong achung lang hi amun mun a hin avet hom uvin ahi. Hiche in ho hi a temperature asang lheh jengin, asunga cheng hon jong asung anopsah jeh u chun amahon jong thil ijakai hi asunga chun ahin koi tauvin, hiti chun phatechan in in ahin nei tauvin, report na kimu dan chun hiche lai songko a hin mi 2000 lang hi ana chengdoh tai tin jong akimu in ahi. Hiche lai mun a cheng ho hin sun teng le hin song hi avet uvin, song a chun songval, opal stone chu ahol uvin, jan teng le song sunga chun akicholdo uvin, hiti chun acheng den uvin ahi. Hiche lai mun a cheng hon aseina uva chun, hiche lai mun hi dap lai teng le asah in, sat lai teng le adap e atiuvin, hiche lai sunga ana lut lut chu hiche lai mun a kon in ana kiledoh nom ji tapoi e tin jong ana sei uvin ahi. Aban che kit leu hen, anina pa hi Castellet de la Roca kitina kho hi ana ve kit u hite. Loite ho, hiche kho lim hi ve leu chun natahsan lou maithei u ahin, ahinlah hiche kho hi atahtah hin Spain gamsung in aum in ahi. Khomun hi ve leu chun kichat chat a um jengin, aning lang toh hi kol ahi jengin, ahinlah hiche lai mun a hin mi hausa tahtah ho bou ana cheng kit uvin ahi. A in u jong hi vet a hile songa kisa ngen chu ahin, akhosung mun u jong hi anom lheh jengin, hiche lai mun a cheng ho jong hi athao anom uvin, hiche lai mun a chen u hi akipah lheh jeng uvin, nom jong asa lheh jeng uvin ahi. Hiche lai kho hi kichat chat a um jeng vang ahin, anop toh lheh jengin, hiche lai khomun a hin lou in jong aumin, hou in jong aumin, hotel thupi tahtah ho jong aum kit in ahi. Hiche lai mun a hin mi 1000 lang hi ana cheng uvin, chule hiche lai mun a hin tourist ho umna ding, che le vale na ding mun jong hi ana sem kit uvin, hiche lai hin mi tamtah pi ana che ji uvin ahi. Ahinlah hiche lai mun a iche ding ahile sum tamtah pi nei angaijin, mi hausa tahtah ho bou ana che jou kit uvin ahi. Aban che kit leu hen, athumna pa in Macoco khomun hi ana ve kit u hite. Loite ho, advertise hen lang, short video hen lang, ipi video hile, hitobang khomun a cheng, in nom tahtah ahilou ahile twi thenga ana cheng ho hi namu ji diu ahin, anom lheh jengin, ahinlah tuni nikho a hi mi genthei tahtah ho, in mun nei jou lou ho, twi nen dehduh na chunga in ana kisah uva ana cheng ho hi ihin sei diu ahin. Hiche lim a hung kimu hi ve leu chun, Achennau twi hen lang ipi hile ve leu chun thase se in aum jengin. Hiche lai kho hi Nigeria gamsungin aumin ahi. Hiche lai muna cheng ho hi mi genthei tahtah ahiuvin. Amaho hin tola leiset chunga in akisah theilou, in mun achoh joulou, anei joulou jeh u chun, hiche vadung nen dehduh chunga hin free in in akisah uvin, hiti hin mi asang asang hi ana cheng uvin ahi. Hiche lai muna mi atam dan u chu lakh 2 lang hi population apha jouvin. Hiche lai muna mi hausa tahtah ho chun in nom tahtah kisah uvin, mun nom nom in acheng uvin. Chutilouva a toilet u hen lang thil nen ho chu hiche lai twi a hin apai uvin, along lut in, hiti chun hiche lai twi a hin thil nen jouse hi akinot in ahi. Hiche twi nen chunga cheng ho hi mi genthei tahtah ahi kit uvin. Amahon jong a toilet hen lang ipi hile hiche lai twi mama hin apai jiuvin. Hiti chun chenna ding ahetlou jeh uva chun ana cheng uvin. In hi ahin kisah uvin. In akisahna ban uva chun twi lah a avale achele na diu chun kong hi akisem uvin. Hiche lai vel chun kong jong hi adimset jeng tan. Khat in ache diu jongle kong amangcha uvin, hiti chun kong in bou alamlha tauvin ahi. Chule hiche lai muna twi hi kidah umtah ahi vang chun, amaho hin a in uva chun twi tahtah in neh ding akisem uvin, hiti chun ahinkho chu anopna thei chan in amang uvin ahi. Hiche lai muna cheng ho asei dan u chun, hiche lai muna kachen u hi mi vangpha tah khat in jong kakigel uve tin jong asei kit uvin ahi. Ahi chu, hitia chu asei ngal jeng lou uva ahile, chenna ding dang la anei deh pouvin. Hiche lai muna hi freestyle a cheng chu ahiuvin. Haosa a kipoh ding tiu hen lang, nang haosa dingin nahin kou taleu, nache dem? Comment a nahin sei dingin kahin teme. Aban che kit leu hen, alina pa hi Kandovan Village akitin. Loite ho, hitabang in hi nana mu kha maithei u, nana het kha maithei u chu ahin. Hiche kho hi Iran gamsungin akimu kit in. Hiche lai muna cheng ho hin nomtah in song neocha cha, song aboh boh a um ho hi akivi uvin, in dingin akisah uvin, acheng uvin ahi. Hiche lai muna um hon aseinauva chun, kum 1000 masangin hiche lai mun hin volcano ana umin, hiche chu twi lon in ana longin, hiche aboh boh a um ho hi hitia hin ahung um tan. Hitia aum phat in amahon ave uvin ahile, in asah lou ding chun pamaisa behseh jeng uvin, hiti chun in ana kisah uvin, hichea chun ana cheng uvin ahi. Hiche lai muna um hon asei kit nauva chun, hiche lai muna kachen nau hi kum 700 jang alhing tan. Chule hiche lai mun hin mi 1000 lang hi kacheng doh tauve tin jong ana sei kit uvin ahi. Aban che kit leu hen, angana pa hi Auto Velail Village akiti kit in. Hiche kho hi China gamsunga gimnei loi khat chu ahin. Nanghon jong mu uvin lang heleu chun, nakichat tei diu ahin, nachen ngam lou diu tahsan aumin ahi. Hiche lai kolpanga cheng ho anoiya pat asan dan hi 1600 meter apha in, hiche lai vela achen nau hi kum 200 lang hi ana lhing tan ahi. Chule hiche lai mun hi anem nalaijin, hichea kona atop achung pen chan, aleh chan chena ding hin steel pipe hi akidoh in, hiti hin anoiya pat achung lang chan chu ana kaldoh tho jiuvin, aneh achah ho ana kipoh jiuvin, thil angaichat ho chu ana kipohdoh tho jiuvin ahi. Achesa 2016 kum a chun, hiche achen nauva kona anoi lang tol ti ding ham, hiche lai mun a chun school khat hi ana um tan. Hiche school a chun hiche song chung mun sang tahtah a ana cheng ho achateu chu ana kai uvin, ana kaisah uvin ahi. Achateu jong chun school kai chu agut lheh jeng uvin, jingkah nilhah chun akum suh akaltou uvin, hiti chun school ana kai uvin ahi. Hiche akum suh akaltou nau lei jong chu thi a kisem ana hi kit pon, thing a kikil behbeh hi ana hi kit in ahi. Hiche lai achen nau mun a kona anoi lang kumlhahna ding chun lampi dang hi aum pon, hiche thing a kisem lele hiche lai mun bou chu ahin. Hiti chun amahon jong aneh achah diu ana kipoh uvin, hiti chun school kai ho jong ana kaltou ana kumsuh uvin, hinkho hi ana mang uvin. 2016 kum a chun reporters hon school chapang ho thing a kisem lei a hitia pol sang tahtah a school kai dinga kumsuh kumtou amu phat uva chun, amahon jong hichu record abol uvin, news in apeuvin ahile, hichu ahung viral lheh jeng tan. Ahung viral phat u chun mi jousen hiche amu u chun akicha lheh jeng uvin, chapang ho chu alungset thei lheh jeng uvin ahi. Hitia social media ahung viral phat u chun, hiche lai muna government ho chun ahin hetauvin, hiche phat chun amahon jong khotona neitah chun, hiche thinga kisem lei a akal louna diuva chun amahon thi ho ahin lei step ho hi asempeh uvin adopeh tauvin ahi. Hiche adopeh jouva kon chun anu apa teu hen lang, aneh achah diu akipohnau hen lang, school chapang ho ding chun chele vale chu anom lheh jeng tan ahi. Ahinlah hiche lai muna step kisem chu achung chan aleh chan chena ding chun 218 step hi aumin ahi. Chule anoiya pat achung chan kal ding, achunga pat anoi chan chele vale na dinga chun kontakah 4, 4 hours hi alo in ahi. Government hon hiche leikeu chu asempeh pouvin, hiche tailou chun 600 millions asumang uvin, 4G internet, TV relay tower chule electric tower jong hi atunpeh uvin, akoipeh uvin ahi. Aban che kit leu hen, agupna pa hi Sea Land akiti in ahi. Hiche Sea Land hi London a pat in naitan, twikhanglen lailungdon tah a um chu ahin. Hiche lai muna hin mi 27 hi aum uvin ahi. Loite ho, hiche Sea Land a um mi 27 seh seh ahi vang uva hin, hiche hi state khat in ahin semdoh tauvin, chule hiche Sea Land hi Guinness Book in jong record aumin ahi. Gamsung khat a lamkai aum banga hin, hiche lai muna jong hin lamkai khat hi ana umin, hiche pa hi ahin semdoh pa ahin, amin hi Roy Bates akitin. Roy Bates in ama chamtah in hiche hi Sea Land kiti hi twikhanglen lailungdon tah in ahin semdoh tan, hiche ahin boldoh tan. Hiche ahin boldoh jou ahin, mi 27 hi aum uvin. Hiche lai mun ahin boldoh thanop aumna khat hi currency jong achom ahin, passport jong achom ahin, chuti louva thil dang dang jong mun chom chom a hitoh akikheh in akichom in ahi. Aban che kit leu hen, ajona pen a ding, asagina pa hi Butes Academy akiti in. Hiche kho hi China gamsung in aumin, a inchen u khochen u hi ve leu chun, a in u hi akimat lha jengin, anom e ti ding ham, anom e ati ding ham, akihethei tapon. Hiche lai mun hi koidang ho kho hilou, mong ho, kongfu them tahtah ho chenna mun hi ana hi in ahi. Hiche lai muna in aum jat hi 10,000 lang ahin. Hiche lai muna hin mong training aumin, hitichun amahon jong niseh ahin kongfu akihil uvin, hitichun mong hite ding hi ago uvin ahi. Hiche lai muna kongfu kihil ji ho hi nilhah in ajot teng leu hin, hiti hin kenglam in ache ji tapouvin, a in chung uva hin hitin akile lele ji uvin, a in chan u chu akile lhung tho ji uvin ahi. Loite ho, tuni nikho a gimnei tahtah a ana cheng kho phabep pi ho isei nau hichan hin akichai tan. Ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipa thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.